Max s'éternise sur la couverture du magazine. Il revoit cette fille qu'il a troquée pour une aspirine. Elle souffle. Un air de rien. Un air de sorbet mandarine. Max chiffonne sa compagne en papier glacé. Soigneusement déchiré, roulé en boule, papier mâché. Max a lentement tout avalé. Elle restera. La fille de la 4e de couverture, elle restera dans son ventre à tête de caricature. En attendant qu'il la digère, Max fait le tour de son impair. La pluie lui donne des ailes. La pluie le fait courir. La pluie le fait danser comme Gene Kelly. Dans cette ville obscure où les femmes ne sortent plus seules, Max déambule de bar en zinc, de zinc en bar, de bar en zinc, de zinc en bar. Max se rappelle de cette fille qu'il chevauchait. Elle avait les jambes peu parallèles pour s'envoyer au ciel, le triangle de ses nuits ouverts, à qui l'appelle. Max se dégouline sur la devanture d'une vitrine. Une paire d'escarpins rouges taille 36 lui fait de l'œil. Il bouge. Son œil rouge dans son orbite. Son œil de verre, son œil unique. Pense à autre chose, Max. Dit l'œil au pouvoir magique. Dans l'écho d'une fibre optique. Il est temps de fuir cette vitrine et l'escarpin taille 36. Dans cette ville obscure où les femmes ne sortent plus seules, Max déambule de bar en zinc, de zinc en bar, de bar en zinc, de zinc en bar. Trop tard pour boire un verre, les bars sont démontés. Parallèle aux rues d'à côté, trop tard pour une rencontre. Une frimousse qui rassure, une paire de bas sous l'oreiller, un petit pied dans une chaussure, trop tard pour s'arrêter. La pluie régurgite ses idées grises, Max se mouille dans la torpeur du samedi soir. Il dramatise sa vie de fiel qui dégouline dans la ruelle. Max sent son ventre s'envoler, son ventre gonflé, gonflé, comme une montgolfière. Son ventre devient immense. Immensément immense. C'est une boule énorme remplie d'air. La photo de la fille sur la boule de papier mâché qu'il a avalée grandit, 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 grandit. Prend toute la place dans son ventre, envahit son estomac, et c'est son corps tout entier qui se transforme en montgolfière. Et Max, de zinc en bar, de bar en zinc, s'envole, plus haut que les bars. Plus haut que les immeubles, que les idées grises, plus haut que la nuit. Max est désormais dans les nuages, loin du zinc et loin des bars, loin des jambes nues, des pieds menus, habillés d'escarpins taille 36. Max est loin. Hyper méga supra naturellement loin du sol et des trottoirs. Grâce à la fille du magazine, Max s'envole au-dessus des usines. Il voit les cheminées ruminer les vapeurs de la ville, les maisons vides ou trop pleines, les fourmis qui sortent des immeubles,
s'empressent dans des voitures, s'entassent dans des bus pour aller vite, vite, très vite dans d'autres immeubles. Les fourmis qui sortent tous les soirs se précipitent dans des bars et ressortent un peu plus tard. Des fourmis qui dorment, qui mangent, qui font de petites fourmis entre deux gares. Des fourmis qui mangent, des fourmis. Toujours poussé par l'air de la fille du magazine, Max est plus haut que le ciel. Ça donne aux joies du soleil, il fait chaud. La température de Max monte, ce fou de Max se sent bouillir. Son cerveau commence à ramollir, ses ailes fondent, ses plumes grillent. Dure sera la chute, ricane la fille de la 4e couverture du magazine. Il est bientôt 6 heures. Max, tu dois retourner à l'usine. Il n'y a pas de magazine, pas de fille dans ton ventre. Ce n'est que le soleil qui t'attire ou les fourmis qui te font fuir. Il n'y a pas d'air pur dans ton corps, pas de montgolfière pour changer de décor. La pluie ne cesse et s'entretient jusqu'à demain, après-demain. Les fourmis se croient formidables derrière la ville.